Хәлыбзиақәа. Хәлыбзиақәа. Аефир аҿы ахәыҷтәы жәабжьқәа. Аинтерес зҵоу информациа, ахәыҷқәа злахәу ахҭысқәа, аиҿцәажәарақәа, арепортажқәа, асиужетқәа. Арҭ зегьы шәара ижәбарц шәылшоит ахәыҷтәы жәабжьқәа рҟны. Ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы асиужетқәа рыԥшаара, аамҭа кьаҿ иалагӡаны урҭ рҭыхра, амонтажтә ус аиҿкаара. Аматериалқәа аефир азырхиара алыршахоит ателехәаԥшратә ус знапы алазкыз ҳара, ахәыҷқәа, ҳгәыԥ абзоурала. Иахьатәи аҭыжьымҭа мҩаԥаҳгоит ҳара, Гигариа Ԥҳалики Боҭба Дамеи. Иаазыркьаҿны ҳҭыжьымҭа ашьақәгылашьа. Асахьаҭыхра иазҿлымҳау ахәыҷқәа рзы арҿиаратә ҩны Аинар аҟны еиҿкаауп агәыԥқәа. Ауаҩы игәамч зырӷәӷәо ҳәа иԥхьаӡоуп амшын, ҳәызцәа хәыҷқәа аӡсара рҽазыршәоит. Абарҭ амшқәа рзы Аԥсны жәларбжьаратәи ашахматтә фестиваль мҩаԥысуеит. Амшын ахылара згәаԥхо, абрақәа рныҟәцашьа зҵарц зҭаху ахәыҷқәа рзы еиҿкаауп аҽазыҟаҵарҭа. Ахәыҷқәа зегьы асахьаҭыхра бзиа ирбоит, иҭыхуеит карандашьла, фломастерла, еиуеиԥшым ашәыгақәа рыла. Ҳара ҳкорреспондент Лана Лафреиԥҳа дымҩахыҵит ахәыҷқәа асахьаҭыхшьа ахьыддырҵо ахыбрахь. Шәааи, ҳахәаԥшып уи анҵамҭа. Ахәыҷтәы рҿиаратә ҩны Аинар аԥхынгьы аус ауеит. Ара асахьаҭыхразы рҽазыҟарҵоит ахәыҷқәа. Ҳамҩахыҵып уахь. Арҿиаратә ҩны Аинар зынгьы-ԥхынгьы аус ауеит. Ара ахәыҷқәа гәыԥ-гәыԥла рҽазыҟарҵоит. Дара зегьы қәрала еиҟарам. Ари аҩыза агәыԥ аԥхын ауп ианеиҿыркаауа. Гәыԥцыԥхьаӡа дамоуп асахьаҭыхратә зыҟаҵаҩ. Сара сахьнеиз агәыԥ зыҟаҵаҩыс дамоуп Сабина Ҟаҭырԥҳа. Ахәыҷқәа асахьаҭыхра аԥҟарақәа длырбоит: ашәыгақәа реилаҵашьа, ақыцә акышьа, ашәыга қьаад ахьшьышьа уҳәа асахьаҭыхраз иаҭаху зегьы. Ахәыҷқәа сахьа шҭырхуаз анызба, саргьы сахьа ҭысхырц сҭаххеит, уажәы сҽазысшәоит. Ахәыҷқәа зегьы рдҵақәа бзиа ибаны анагӡара иаҿын. Шьоукы иҭырхуан ашәҭқәа, егьырҭ анатиурмортқәа. Ари арҿиаратә ҩнахьы имҩахыҵыр рылшоит ақыцә знапахьы изымкыц, аха асахьаҭыхратә ҟазара згәаԥхо ахәыҷқәа зегьы. Арҭ ахәыҷқәа зегь сахьаҭыхыҩцәаны изыҟамларгьы, аԥшшәқәа еилдырго, акомпозициа еилыркаауа, асахьаҭыхратә гьама рыманы иҟалоит. Сара исырҭаз адҵа ишсылшоз инасыгӡеит, асахьаҭыхра сгәаԥхеит, арахь аныҟәара салагоит. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны аӡсашьа зҵарц зҭаху ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Аҟәа амшын аҟәараҿы аӡсаразы ԥышәа змоу рҵаҩцәа адыԥхьаланы еиҿкаауп агәыԥқәа. Аӡсашьа макьана иззымҵыц ҳкорреспондент Ирина Инаԥшьԥҳа уахь амҩа дықәлеит. Ҳахәаԥшып анҵамҭа. Сара амшын ацәқәырԥақәа даара бзиа избоит. Ара ахәыҷқәа аӡсашьа рҵоит. Шәааи, ҳахәаԥшып уи шымҩаԥысуа. Ҳара ҳазқәынхо ҳадгьыл абжеиҳара ӡыла иҟьоуп. Ауаҩы 70% иҽеижь ӡыла ишьақәгылоуп. Ус анакәха, аӡы ауаҩы изы ҷыдоу амч амоуп. Ишьақәырӷәӷәоуп амшын ауаҩы игәабзиара ишазеиӷьу. Ибаҩ арҵәуеит, имаха-ишьаха арӷәӷәоит, еиуеиԥшым ацәа чымазарақәа ахәышәтәуеит. Аха амшын уҭаларц азы аӡсашьа удыруазар бзиоуп. Абра есԥхынра аҟазацәа ахәыҷқәа иадырҵоит аӡсашьа. Арҵаҩцәа Елена Алина Вардимиаӡеи Виктор Задорожни гәыԥ-гәыԥла еихшаны иазыҟарҵоит ахәыҷқәа. Актәи агәыԥ ахь иаҵанакуеит 15-16 шықәса зхыҵуа, урҭ 5-6 шықәса ҵуеит аццара рҽазыҟарҵоижьҭеи. Аҩбатәи агәыԥ ахь иныҟәоит 18-13 шықәса зхыҵуа. Ахԥатәи агәыԥ иалоуп ҿыц аццашьа зҵарц зҭаху ахәыҷқәа. Есыҽны 10 инаркны 11-нӡа аццараз арҵаҩцәа ахәыҷқәа аус рыдырулоит. Ара аццара зда ԥсыхәа ыҟам аԥҟарақәа рҵоит, ирҵоит аӡаҟны ахәыҷқәа рцәеижь рҽылазхарцаз иаҵоу амаӡақәа. Сара аццашьа сыздырӡом, аха агәазыҳәара сымоуп исҵарцаз. Убри азы ара сҽазыҟазҵо агәыԥ ахь сныҟәалоит. Елина Инабжьԥҳаи Леон Адлеиба ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Ашахмат ацра иазҟазоу, бзиа избо рзы хҭыс дууп Жәларбжьаратәи афестиваль Аԥсны иахьымҩаԥысуа. Шәахәаԥш корреспондент Валериа Агәмаԥҳа аефир иазлырхиаз анҵамҭа. Сара сзызааигәахо ахыбраҿы имҩаԥысуеит ашахмат турнир. Уа еиндаҭлоит ҳҩызцәа. Шәааи, урҭ ҳрыхәаԥшып. Абар уажәшьҭа 14-нтәуп Аԥсны ашахмат ахьӡала афестиваль мҩаԥысуеижьҭеи. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны ԥшь-қалақь рхы аладырхәуеит: Очамчыра, Гәдоуҭа, Гагра, Аҟәа. Ақалақьқәа Очамчыреи Гәдоуҭеи афестивальқәа хдыркәшахьеит. Гагра имҩаԥысраны иҟоуп амза 11 инаркны 20-нӡа. Аҟәа уажәы имҩаԥысуеит, ихыркәшахоит амза 10 рзы. Афестиваль иалахәырц Аԥсныҟа иааит Урыстәыла еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи, иара убас Ермантәылантәи ҳҩызцәа. Макьана аиааира занашьахьоу ихьӡ аҳәара уадаҩуп, избанзар, атурниртә еицлабра хыркәшаӡам. Иааидкыланы Аҟәа имҩаԥысуа афестиваль рхы аладырхәуеит 52-ҩык ахәыҷқәа. Афестиваль анхыркәшахо иаиааиуа дшаҳзымдыруагьы, уажәазы аԥышәара ааныркылоит Ермантәылантәи иааиз Карапетиан Левон, иара убас Аԥснытәи ҳҩызцәа Лакәытааԥҳа Сарида, Палиеи Данил, Аргәын Владислав. Шаҟа ҵуеи ашахмат уалоуижьҭеи? Сара ԥшьышықәса ашахмат сыхәмаруеит, уи даара исгәаԥхоит. Аҩны сара сашьа сицхәмаруеит, исырӡоит ашахмат шастәу. Сабгьы зны-зынлак сицхәмаруеит, уигьы даара исгәаԥхоит. Уара узцыхәмаруа иабантәии? Ҭырқәтәыла, Шәача, Аурыстәылақәа рҟынтәи Краснодар, Ростов-на-Дону, урҭ даара ихәақәоуп. Аманшәалара узеиӷьасшьоит. Иҭабуп даараӡа. Абра убас иԥшӡаны ашахмат ухәмаруеит, саргьы исҭахеит ашахмат ахәмарра. Исырбаҩ шухәмаруа. Ашахмат ахәмарра даараӡа исгәаԥхеит, аха усҵәҟьа имариаӡам. Ахәыҷқәа инарҷыданы адуцәагьы афестиваль иалахәуп, аха сара ахәыҷқәа реиндаҭлара еиҳа сазҿлымҳауп. Уажәы-уажә ана-ара аиааира згаз ахәыҷқәа рнапқәа ирҩахоит, рыхәмарра иацклаԥшуеит ашахмат азҟазаҩцәа. Ари афестиваль амза 10-нӡа иацҵахоит. Ианхдыркәшалак ауп ианеилкаахо ашахмат хәмарразы иаиааиз рыхьӡқәа. Ҳҭыхратә гәыԥ ахьӡала зегьы ирзеиӷьасшьап аманшәалара. Валериа Гәмааԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Амшын агәеисыбжь ҷыдала изаҳауа, уи иамоу амч зныруа хәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Аԥша ахырхарҭа абрахь аиагара зылшо, амшын аԥҟарақәа ирықәныҟәо ҳҩызцәа рҽахьазыҟарҵо аҭыԥ ахь дымҩахыҵит ҳкорреспондент. Шәахәаԥш анҵамҭа. Абра амшын аҟәараҟны еиҿкаауп аклуб. Ара ҳҩызцәа хәыҷқәа ирҵоит аԥрақәа рықәтәашьа. Шәааи, урҭ ҳрыхәаԥшып. Аҟәа Аҟәа амшын иагәылагалоу аӷбагыларҭаҿы аԥраҵаҵара «Амра» захьӡу аклуб еиҿкаауп. Арахь шьыжьы инаркны иаауеит ахәыҷқәа, аԥрақәа рықәтәашьа рҵарц азы. Ахәыҷқәа амшын хныҟәашьа дырҵоит Константин Стратилови Владимир Калинини. Зҽазыҟазҵо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 30-ҩык рҟынӡа инаӡоит. 5-6 шықәса инеиҳаны аԥра афлыҟа ныҟәызцахьоу ахәыҷқәа инарҷыданы амшын ахыларазы аԥышәа змам, аха изҵарц зҭаху ҳҩызцәагьы аауеит арахь. Аццышьа ззымдыруа ахәыҷқәа идырҵоит амшын амч, аҵаулара иацәшәо рхы агәра рго, рымч иақәгәыӷыртә ирыцхраауеит. Амшын ахыларазы уи зегь реиҳа ихадоуп. Шаҟа ҵуеи арахь уныҟәоижьҭеи? Хымчыбжь, ҩымчыбжь сныҟәоит арахь. Нас иаразнак амшын ахь ахылара иулшама? Ааи, асырҵаҩы дыбзиоуп, избанзар. Амшын уацәымшәаӡои? Мамоу, исгәаԥхоит амшын. Ибзианы аццышьа удыруама? Аиеи, аццышьа издыруеит. Бара ибгәаԥхома арахь аныҟәара? Аиеи, исгәаԥхоит даараӡа. Амшын бара бзын ҵакыс иамои? Амшын сара сзын уи ԥсҭазаароуп. Амшын санҭало, сымч ӷәӷәахоит. Абри сара сеиԥш амшын иацәшәо дааир изҵару аццышьа? Абра иааиуа зегьы идырҵоит, амшын иацәымшәо ҟарҵоит. Ара зегьы ҳаицҳарауеит, ҳаишьҭеибахуеит. Сара амшын сацәшәаӡом ҳәа сгәы иаанагон, аха асқьала ахыӷәра ахықәахь санынаскьа, сгәы нҭыԥсааит. Убысҟан иснырит амшын амч, еилыскааит аԥраҵаҵарала амшын ахылара агәаӷьра ду шаҭаху. Ахәыҷқәа рзы амшын ахылара иазыԥҵәоуп аамҭа. Ара аԥҟарақәа ишьақәыргылоу аӡәгьы еилеигар ҟалаӡом. Еилых ҟамҵакәа зегь. Сара аԥра амшын аҟәарахьы инаганы иақәтәаз џьысшьон. Иҷыдоу амаҭәар ала хыхь ихаргалозаап, уигь сара сзы иҿыцбарахан. Аиаша шәасҳәап, сара сгәырӷьоит арахь сахьымҩахыҵыз. Исзымдыруаз даара акрызбеит. Валериа Агәмааԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Ҳҩызцәа, шәара ишәгәаԥханы шәазхәаԥшып ҳәа ҳгәы иаанагаз аматериалқәа рыла адырраҭарақәа еиҿаҳкаауеит. Шәара шәгәаанагара ҳара ҳзы краҵанакуеит, иҳацеиҩышәша. Уажәшьҭа ҳара ҳҭыжьымҭа ахыркәшарахь инаскьеит. Шәара шәзы адырраҭара мҩаԥаҳгеит ҳара, Кикариа Ԥҳалики Быҭәба Дамеи. Иааиуа шәахьанӡа. Абзиараз. Абзиараз.